Y recientemente drenta noticia tristo cu Harold Oduber, fundador y presidente di Oduber Agencies, Oduber Aviation, a fayece na edad di 83 aña. Ta trata aki di un persona cu a haci masha hopi den su bida, pero poco hende sa ken en realidad e ta. Algun aña patras, ora cu kier a funda e Fly Aruba Airlines, a dedica un avion na su nomber y e tempo ey a traha un homenahe p'e, no? Pues awe nos ta transmiti e video aki pa nos televidentenan. Un persona cu a dedica hopi aña cu amor y perseverancia den e ramo aki. Fly Aruba ta duna homenahe na señor Harold Oduber, respetosamente yama Meneer Oduber. Meneer Harold Oduber a nace na Corsou, Antillas Hulandes, dia promer di october 1930. Meneer Oduber ta casá cu señora Fanny Oduber y nan tin cuatro yiu, Marisela, Jacobo, Eduard y Gerardo. Meneer Oduber tin diferente pasatempo, entre otro radio amateur, toca guitara y sportvliegen. E ultimo aki a bira despues un pasion cu meneer Oduber lo dedica un gran parti di su tempo na dje. Meneer Oduber a acumula aproximadamente 5200 ora di vuelo. Na aña 1947, Aeroclub di Aruba ta haya su promer avion, cu registracion Papa Juliet Alpha Juliet Juliet. Na aña 1949, meneer Oduber a experiencia su promer vuelo, acompaña pa meneer Boy Eyman. Un vuelo cu a sali for di aeropuerto Dakota pa Veld de Vuist na San Nicolas. Esaki a inicia e amor di meneer Oduber pa aviacion. Despues di e experiencia aki, meneer Oduber a cuminsa entrena pa por a haya su licencia di piloto. El a haci esaki cu e avion di Aeroclub, y cual avion aki el a cumpra despues. Esaki ta bira su prome avion. Aparte di a siña pa bira piloto, meneer Oduber tambe a studia pa bira mecanico y a logra obtene su licencia pa Aircraft Maintenance Engineer y tambe Ground Mechanic. Na aña 1973, meneer Oduber a bira representante p'e fabricante di avion Beechcraft pa e region di Caribe. E tabata certifica pa haci reparacionnan riba e avionnan di e fabricante. Na aña 1976, e ta funda Oduber Aviation Center. Oduber Aviation Center den añanan 70 y 80 tabata un centro di reparacion pa hopi avionnan venezolano cu tabata bin Aruba pa reparacion. Tambe tabata brinda servicio di afhandeling di avion cual a bira hopi popular. Durante Semana Santa por a wak mas o menos 150 avion priva para ariba rampa na Aruba. Meneer Oduber a entrena hopi pilotonan arubiano cu awe ta pilotonan profesional. Mas di 25 aña el a dedica na aeropuerto pa por a entrena e pilotonan hoben. Hopi biaha e gastonan di entrenamento di vuelo e no tabata cobra pa nan. Meneer Oduber a contribui cu hopi vuelonan pa Air Ambulance pa Aruba, Corsou y Boneiro. Vuelonan di Search and Rescue tabata wordo haci pa piscadornan perdi ariba lama. Hopi funcionnan meneer Oduber a desplega durante añanan, entre otro, miembro di examencommissie pa Antillas Hulandes, miembro di examencommissie pa Aruba, inspector tecnico pa Antillas Hulandes. Aparte di aviacion, meneer Oduber a duna su aporte na actividadnan social y obranan caricativo. Algun di nan ta Kiwanis Club, Rotary Club, Hospital, Wit Gele Kruis, pa djis menciona algun di nan. P'esey mes, Fly Aruba kier duna meneer Harold Oduber e honor cu e merece. Nos promer avion lo hiba e nomber di meneer Harold Oduber pa hunto cu e nomber di Aruba resalta den tur continente. Asina nos por demostra mundo henter e gratitud cu nos tur tin pa e aporte valioso y legado ehemplar cu meneer Harold Oduber ta laga atras pa nos futuro generacionnan. Meneer Harold Oduber, Masha danki. Harold Oduber a fayesé dia diesshete di ougùstùs último na su kas. Mañan djaranson lo tin oportunidat pa kondoler na Aurora Funeral Home entre shetor pa nuebor di anochi, miéntras ku e akto di entiero mes ta tuma lugar djaweps awor entre ocho ora i mei di meinta pa dies ora i mei di meinta na Kerk Protestant i despues saliendo pa Santana Protestant na Oranjestad. Na su señora Fanny y su yiunan Marisela, Jacobo, Eddy y Gerardo ta bay nos mas sentido di palabranan di condolencia.